Welcome to Learning and Opening Prayer. This will be the very first karakia or prayer for some members to learn, and that's okay. An opening prayer or karakia timatanga is applied when you are opening any gathering or a whānau hui. This karakia is very well known throughout the Christian sector for its simplicity and when Te Ataarangi was established to revitalise te reo rangatira, this karakia timatanga gave birth to support Te Ataarangi. Both karakia have English translations provided. Go well and God bless. Karikia Timatanga He hōnore, he korōria ki te Atua, he maungārongo ki te whenua, he whakaaro pai ki ngā tangata katoa. Hangaia e te Atua he ngākau hou ki roto ki tēnā ki tēnā o tātou. Whakatōngia tō Wairua Tapu hei āwhina, hei tohutohu i a mātou. Kia arohaina mai ngā tuakana me ngā teina, kia pūmau ai ki te ngākau mahaki mō āke, āke tonu atu. Āmine. Karakia timatanga Translation Honor and glory to God, peace on earth, goodwill to all people. Lord, develop a new heart inside all of us. Instill in us your sacred spirit. Help us, guide us to be compassionate to one another, to be pleasant to each other. Amen. Karakia timatanga Translation Honor and glory to God, peace on earth, goodwill to all people. Lord, develop a new heart inside all of us. Instill in us your sacred spirit. Help us, guide us to be compassionate to one another, to be pleasant to each other. Amen. Te aroha, te whakapono, me te rangimarie tātou tātou e. Te aroha, te whakapono, me te rangimarie tātou tātou e. Welcome to learning a closing prayer. This will be the very first karakia or prayer for some members to learn and that's okay. A closing prayer or karakia whakamutunga is applied together with the karakia timatanga uh, when you are opening and closing a gathering or a whānau hui. This karakia is very well known throughout the Christian sector for its simplicity, and when Te Ataarangi was established to revitalise te reo rangatira, this karakia timatanga and the karakia whakamutunga gave birth to support the kaupapa of Te Ataarangi. Go well and God bless. Karakia whakamutunga, Closing prayer. Kia tau ki a tātou katoa, te atawhai o tō tātou Ariki a Ihu Karaiti, me te aroha o te Atua, me te whiwhinga tahitanga ki te Wairua Tapu, āke, āke, āke. Āmine. Karakia whakamutunga Closing prayer. May the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you all now and forever. Amen.